Ori aha TV West egi ni puroguraamu Reeba Ahindukire nakushemererwa munonga ei wahikireho ndi Betty Komujuni haza Reeba Ahindukire ni puroguraamu erikuba eriho buri rwa buri Sande shaaha ina z'ekiro egarukwamu orwakabiri shaaha mukaaga gw'eihangwe. Aha puroguraamu egi nitutambura omu byanga bitarikushushana, disiturikiti zitari zimwe na zimwe tubugabuganayo abantu abaine ebi bareebire, abaine eki bakozire, abantu abaine emboozi abarikugamba okahurira Nambwenu eriizooba naataayaaya omu kyanga ekirikwetwa Mpaama omu tauni kanso ya Kafunjo Mirama kandi omuri Ruhaama disiturikiti n'eya Ntungamo. Ndi omu maka g'omwami n'omukazi we kwonka nituza kutaayaayisa omwami wenka. So ndi omu ka y'omwami Turyahikayo James Habineza. Omuntu ogu akozire ebintu bingi munonga, emirimo mirungi, n'abataka baamukunda ahabw'oburungi bwe, baamu-rewardinga baamuha ofiisi ibiri ngu azibakorere zoona, so ni meeya w'ekyanga eki, wa town council egi kandi ni chairman wa movement aha LC three. Tarikukoma aho, ti politician kwonka beitu n'omuhingi w'amaani munonga, na waaranzya enyima yaitu orutookye oruriyo nirwesiimisa. Kandi akaba omushuubuzi, yaashuubura ente, yaaza omu produce, nooshusha na n'omuri magyendo nayo ngu akahikayo, nitwija kubihurira. Reka mwakiire. Naakushemererwa munonga aha puroguraamu Reeba Ahindukire. Naakizaho webare kwija omu maka gangye. Mazima. Naashemererwa na tiimu yaawe. Chairman, omukuru meeya otakabaire meeya okagabwa ozairwe ryari, wazaarwa hi, n'abazaire baawe ni baahi? Nkazaarirwa aha Mpaama. Aha aha? Aha Biso. Aha Biso aha aha niho owaitu nibwo burugo. Oh! Aka akaanya kenyini. Kari aha biso. Okuruga aha hariho nka one and half kilometer. Kwonka n'omu kyaro eki ekya Mpaama. Nimwo nzaarwa. Amaziina nk'oku waagahurira, Turyahika James Habineza, nkazaarwa omu mwaka gwa 1960. Nyine omukazi. n'abaana. Otakahikire yaakugira omukazi nitwija kumuhurira n'abaana. Ka tubanze turabe abazaire baawe. Abazaire bangye bakafa, omwe bakaba nibamweta Specioza Bashemera ondiijo bamweta Thomas Ruhindi kwonka bakafa. Omuka okwo ori omwana wa kangahi? Nkaba ndi omwana wa mushanju. Ori owa muheru ninga hariyo abandi ababaire bariyo Hariyo abandi, bakukuratiire? hariyo abandi abankuratiire. Ii! Beitu iwe, abo boona aha mukazi omwe? Ee, mukareba bakaba nibazaara, bakaba nibazaara munonga. Kwonka bakufa, kwonka hatutsigireho abaana abaishiki bana n'aboojo babiri. So turiho, Bambi. turiho abantu hati mukaaga. Aha bantu nka ikumi na bangahi? Abantu nka mwenda. Abaana nka mwenda? Eeh bakaba batari baingi munonga. Okay. Mbwenu aha kyaro omugurusi waawe aka akaba ari muntu wa muringo ki? Akaba ari Mukaba muri omuriisa. eka y'engaiga? Akaba ari omuriisa. Omuriisa w'ente? Hii! Kandi tukaba nitu nkazarirwa omu nte nyowe. Na hati mukiine ente? Ente tituziine ahabwa ekicweka eki kikaba kiri ekicweka ekya eky'amahamba sayidi y'aha seeri aha rubaju rw'eitaka eri game reserve. So aha aha kuruga abantu ku baatandikire kukanya n'ente zaacweka kandi abazaire bangye ku baafiire naaza omu kushuubura n'ente zaahwaho kwonka akaingi zikamarwaho kushomesa. Okushomesa imwe? Kushomesa abaana bangye. Abazaire bakaba bakurekiire ente? Bakaba bandekiire ente. Kwonka ku wagiire omu kushomesa esente ente zahwaho, waziguza waziguza. Naziguza ahabw'okuba nkaba niinyenda education, nka eby'ente nkaba ntarikubifaho munonga, nkaba nindeeba omwana ari w'ente. Mazima. So watunga omugisha waza omu ishomero ninga okaguma Nkazaho omu omu nte ishomero, z'omugurusi noriisa? Nkaza omu ishomero. Washomera hi? Nashomera Kafunjo kwonka primary nagishomera Nyakika, Nyakika eri omuri Ruhaama niho naheriize nakomaho. Waashoma ebibiina bingahi? Naashoma ebibiina bina. P1, P2, P3, 4. P4. Waakoma aho? Naakoma aho. Mbwenu shi okaba otakiri omwana muto? Nkaba ndi muto. Naihwamu obutegyeki bubi bwa Idi Amin. Twaza omu kushubura magendu. Waatandika ota? N'oha owaakutairemu waaza kushubura Kari magendu? akahiriri Mukaba k'abaana twaza omuri magendu twatunga esente nyingi ahabw'okuba nkaza kutaasya nkataasya nyine emyaka abiri kandi nkaba nyine emotoka. Aha myaka abiri? Aha myaka 20 nibwo naataasya omukazi wangye ou nyine kandi nkaba nyine emotoka. Hati tushoboorore ahari magendu egyo ahabw'okuba itwe nka Magendu nka abamwe nituhurira ekigambo titukumanya exactly magendu ekaba eri eta? Tukaba tugura omwani tugutwara Rwanda kwonka tutakumanya omugasho gw'omwani. Kuri tugigutwarayo batugurira batuha esente twija kunuya kandi omwani tukaba tugwiha za Nyakyera, Nyakyera eriho hare, ogundi tugwiha ahari 36 Kiyoora nayo eri omuri Nyakyera, mbwenu twekorera tutwara za magendu. Mukaba mwine ebimotoka mukaba Tukaba muta aha twekoreza mitwe? amagaari, obundi tukihika aha twekoreza emitwe, obundi oyekoreza abantu okiba oine Na esente. n'omutwe? Na n'omutwe. Oyekoreza abantu orunyiriri obatwara Rwanda. Mumwe mubugana abaserikare babarasha emyani mugiteera ahansi harimu n'ababiri bafa. Kayabaire etanguhi. Bikaba bitanguhi. Kakyaye kitari. Kandi abaserikare nabwo bakimanya sente ezi wihayo bakushangaho nabwo bakukwata. Kandi nabwo okigura rediyo wagiteera munonga nabwo baija bakukwata. Ahabw'enki bagyetsire ekigambo magyendo? Magendu n'okugira ngu nyine ekintu kya magendu kitaine biragiro kikushahura eihanga kikaba kiri kibi kikwita obwonko bw'abaana ahabw'okuba kikashiisha obwonko bwangye n'obw'abandi abakwingana nanye. Kikabashiisha kita? Okutashoma tukaza omuri za magendu. Ningira okaba nokunda sente. Of course nkaba ninkunda esente nkaba ntakumanya omugasho gwa education nkaija kugumanya bwanyima. Nakora nareeba bitakugyenda omu maisho Idi Amin baheza kumwihaho nashanga n'abantu baheza kufa naki byona. Na n'entwaza ya Idi Amin owatunga esente nyingi akamwita. Owashoma ku wabaire oshohora waruga Makerere bakwita. Yakareeba abaana abaita bakaba ari omwitsi. Hati iwe okabaho ota, okatunga mugisha ki okugira ngu mukaba mugyenda Rwanda? So ku mwaba nimuhika Rwanda esente zikaba ziri nyingi munonga? Ebisente bikaba biba biri bingi. Yes. Kwonka ozireeta ogaruke ogure ebindi. Wabaire Ogaruke agira ogarurayo. amagyezi ogure ekibanja. Wabaire agira So amagyezi obwo bwire tukaba tugura amarediyo gakaba nigaruga za Tanzania. Rediyo Radio bitaara. Hati egyo rediyo bitaara Eh. oku ogikozesa ku entertaininga ekyaro eri eyaawe Nkanteera kya ey'okuhurira. rediyo nka nyine rediyo bitaara nka ngiteeka omu dirisa yangye nteera Eh? omuntu weena amanya ngu nyine rediyo. Hakaba hariho omuziki ninga okoba ohurikiize amahurire? Ebyeshongoro, amahurire, muziki nk'ebyo eby'abasigazi. Ota omu dirisa kwonka Nteeka omu dirisa. specifically. Eh. Hati ahabw'enki waaba ota omu dirisa ahabw'enki waaba otata Ekyaro nk'omu. kikaba kitagira za rediyo munonga bakaba bataine za rediyo munonga. Ku oshanga omuntu aine rediyo ari omwe omu kyaro kyona ninga babiri. So ku oine kuta aha dirisa. Nteeka aha dirisa kugira ngu babihurire. Kiri eky'okweraga. Kiri eky'okworeka ngu oine rediyo. So rediyo okagigura aha waaza Tanzania? Bakaba Omu bazireeta Uganda haine hakaba hatariho? abashuubuzi ababaire baza Tanzania bakaziiha bakazituguza. Kwonka owaabaire agura erediyo ya rubaaho ekaba eba eri rediyo y'amaani ahabw'okuba ku waabaire oyenda eby'embaga hakaba hariho za record player zirimu eby'okwetooroora. Hati ebi ebyoma ebiriho hati kare bikaba bitariho. So mbwenu ku twabwine kandi rediyo Hati twaba ab'amaani munonga. Hoona shi rediyo yoona ogitwara aha bugyenyi? Ahabw'okuba ku baraabe baba baateera Bakaba akabaare abantu hati, baija, abantu bakaba baija baaba aho. baateera akabaare bakiheza bakatamu ebigambo, Kasha hati abasigazi ogiire aha bataahi baawe bugyenyi. bakaba bataija kuzina. Kwonka abaserukare baabihurira baija bagitwara n'amasasi bagabateera. So obwire obwo hakaba hariho rediyo orubaaho na rediyo bitaara. Iwe okaba oine bitaara. Niyo egyo bitaara y'orubaaho. Ebitaara bikaba biri nkahi? Omu Bikaba biri maisho? omu maisho. Eri nk'emizindaaro? Eri emizindaaro. Edukura. Kugira ngu n'ebitaara. Edukura ekyaro kyona kikwota buriro. Okay. So waagumizamu na bizinesi yaawe ya magyendo, magyendo yaakura? Naija naaheza naagireka. Okay. Naagireka magyendo, hati naaza omu kushuubura magyendo. Ku naarugire omu by'omwani naashuubura ente. Omwani okagukora omuri magyendo? Omwani nkagukora omuri magyendo n'ente nazikora omuri magyendo. Eeh! Hati ente zo okotwara hi? Nazo okotwara Nazo Rwanda? nkazitwara Rwanda. Bishi Rwanda eka eine akatare karikushusha ki k'okugira ngu ebintu nimubiiha Uganda nimutwara Rwanda Uganda hakaba hatariyo katare koona? Kakaba kabayo kwonka esente zaayo ziri ahansi kuriya esente zigira zigira amaani zigira value. Waatwara Rwanda? Waatwara nk'ente aha waagigura waagigura aha okagita kuriya oihamu esente zigura ente ibiri. Aah okay then waaza omu kushuubura ente? Ente ku naazirugiremu na magyendo naabirugamu hati kandi naija naaza omu politics. Waazitaahamu ryari? Naazitaahamu obwire obwo bwa Idi Amin. Haija haazaho Bote two. Hati Bote two yaija ari okundi. Hati kya kya Okundi okundi yaija noomanyisa ata ki? ata mbwenu yaija naatoranamu abantu naagira ngu nkaija kare bagyende kare na nkaija juba bagyende juba. Hati owaabaire ari omufumbira bamugira ngu aa ninga shi waabaire otakwatanisa na gavumenti yeye hati haabaho okuhiiganisa abantu. Hati nyowe naabura naaza Kasese 83. Hati ku naahikire Kasese Kasese 83. Oku otwire noozayo ninga Nkanta okagira oti oti kanze kuhungira omu. Nkagyenda ntyo naatwarwa omuntu. Akaba ari Mugiire omukozi kukora wa ki? gavumenti, akaba ari omukozi wa gavumenti arikukora arikukurira amashuta aga Shell. Okay. Hati ku twabire turiyo, ku naahikireyo naagura akamotoka ka Datsun. Okagyenda na sente? Ee, nkaba nyine esente. Okay. Hati naaguma Naaguma ninkora obwa takisi Omuri Kasese? Omuri Kasese. Na bwanyima. Oruga hi nooza hi? Nza za Hiima, nza za Rugyendabara, nza za Nyija, obundi nza Bwera, ndugayo nyija Ishaka, ngaruka okwe. Obwo aha nguuto hakaba hatariho road blocks, omu paaka hatari kubi. Zikaaba tukaba nitwekorera kandi ebya kunu bikaba bitari ahabw'okuba kuriya waaba ori omushuubuzi tibakukumanya hati okaba oyekorera ebyawe. So ku naabaire ndiyo Baija abahekyera bakwata Kasese. Obwire obwo oriho nokora taxi? Ndiyo ninkora. Okwo omazireyo nk'obwire burikwingana ki? Nkaba mazireyo nk'emyaka ebiri. Eeh! Orikukora obwa taxi? Okay. Akamotoka kawe kakiri kamwe? Bagikwata, ku bagikwatsire hati natunga chance nayejoyininga naabo. Okaba nobamanya shi? Kasha hati omuntu kuri bakakwirukangaho wabona owakuzahuura hati otokuba noyenda niiwe oriya owakwirukangireho arugeho. Hati kikaba nikyanguha kita kujoininga Oriya abahekyera? oriya owamash bakaija bakwata sheero abahekyera bakwata sheero oriya yanshoboorora yagira ati sheero bagikwata mbwenu wanogamba ki nti nyowe aba bagikwata nayejoininga naabo. Ka ningira ngu abahekyera nibatiinisa ahabw'okuba nka hati egi eshaaha Kashi niba- noomanya ebiro byahweire ku twaba tuhurira ngu Kashi gavumenti ADF eriyo eyaabireho naanye nkaba ntakugyenda ahakuba So- ekambonabonesa. Ah. Nkaba niinyenda naanye aba abakugiihaho. Waababugana hi? Kasese. Yes okwo ori Kasese kwonka specifically okababugana hi? Waabeeha ota kugira ngu Ogwo ogwe obajoininge niwe oze aha tiimu? yaabampiire. Ogwo owaabaire akurira amashuta niwe yaabaire n'ekishumuruzo, ku yaabahaire ekishumuruzo yaabaha amashuta, hati naabamanyira aho, nawe akaba naabamanya yaabansindikira hati naakwatagana naabo. Kwonka hariho omwojo omwe owaatumire ninkwatagana nabo munonga, na hati akiriho naakorera Mbarara, nibamweta Frank Byarugaba. Ari na ari na Mbarara aho, akabaho na rdc. Okay. So we washanga ari Nawe omu bakamwiha omu kintu. ishomero nawe. Nakwatagana nawe, nakwatagana n'omugyenzi Victor Bwana, nakwatagana n'abandi. Twakora n'okuhitsya na hati. Bakwata So, ku bakwasire Mbarara nashuma Niiwe naija okaba omusirikare ninga iwe okaguma Nkaba nimpeereza ori omuri support staff? Support. Ku baaherize nyowe nashuuma kunu. Ku baakwasire Mbarara nashuuma kunu natandika rwangisiriza. N'okuhitsya na hati. Okitaaha omu rwangisirizo? Kwonka rwangisirizo egyo egira eki ogira eki ogigobamu? Munonga. Eky'okubanza nkagobamu Orya, obusingye. onywa? Niinywa, nindya nkagobamu obusingye. Naabasa kugura rediyo egyo, naabasa kugura. Rediyo yaawe ekaguma neekushasha? Hashi hariho orunaku oru baizire bakagikwaka abasirikare? Kwonka abantu bakaba nibabonabona tikuraara omu nshaka. Gavumenti ekaba eri mbi. Okiza kuhunga na rediyo yaawe ogita aha mutwe oze omu kishaka oraarayo nayo? Shana nikyo ky'obuguzi eki waaba oine ekirikukirayo. Tukaba twine, obwo obwire obu naabaire ninshubura tukaba twine n'ente zikahwaho omu rutaro. Ababaire baine ente boona zikafa zaahwaho. Alright. So bwanyima waija waija bwanyima y'okukwata Mbarara waagaruka owaanyu Naashuuma hanu Ntungamo. naatandika kukora kukorera gavumenti yangye na hati. Kwonka egyo eri nyekundiire tibakukuha mushaara. Hati baaba batakukuha mushaara iwe obaho ota? Kashi nka ntaine bintu. Kashi ebintu byawe hati ku oraaze omu rwangisiriza oriyo noobuurira engiri ya rwangisiriza hati ebintu oraabikora ryari muri Kashi hati ka ndimu orutookye rwangye tokurureeba. Hati waaza omu rwangisiriza neekwegyesa okukora. Tekukwegyesa kuza kushabiriza ahabw'okuba nka hati ndi meeya kwonka naateera sitampu tikwiha omuntu na shiringi ikumi. Buzima? Aa tiziriho. Nkashoboorora n'abantu na igana tiziriho. Ah! N'omuntu orikuba naagura ekibanja. Ou ariwe weena nyowe tihariho na siringi ikumi. Ahabw'okuba nkabagira ngu nkashubura, nkairukanga, nkeetooroora naagira ngu hati egi n'emyaka yangye y'okusaavinga y'okukora, emyaka yangye nkagyeha, eraatsigareyo niinyija kuba niinyirukanga ndikuza omu kyakya na Baiburi yangye omu motoka yangye. Hati ebi ku biraahe obwire bwabyo, niinyija kuza omu bya kyakya. Nayo kyakya ngirimu kwonka hati mbwenuho niinyija kuba ninza omu Tokagitahiremu gye. nteerane. Nibyo naatsigaza. Okay. Waarokokire? Of course. Mbwenu hati nooba omweyemezi otarokokire noohezaho abantu. Tinkukimanya ekyo. Waaba otarokokire otakumanya Ruhanga niki, ntokunda na bantu, noobamaraho. So okaza omu kanisa waayatura? Ii, Nooyatura, nooyatura, nkaaturira aha mutima gwangye, waayetegyereza, kwonka. Naakikyenga ekintu ekyo. Waanyetegyereza ekyo? Ninkureeba. Kwonka ndi omurokore. Waaza aha mutima waayatura? Naayatura, ahabw'okuba Baiburi neegira ngu okorere abantu ebirungi, reero bwanyima noija ozimurirwe. Buzima. Kandi waaba wahikire omu myaka nk'egi eyaitu, oshemereire kuba nookora ebirungi ahabw'okuba n'emyaka neeba neekutsiga. Mazima. So abantu bakukunda? Abantu bankunda. Bakuheereza obwa meeya oku obutwiremu niho ori ori meeya omurundi gw'okubanza ori omu taamu yaawe y'okubanza? N'eya kabiri egi. Nkatandika na kuba nkatandikira ahansi tukwatsire gavumenti naaza aha seeru naarugaho naaza aha muruka bampa obwa kansara naarugaho naaza aha gomborora naaba chairman wa NRM. So chairman wa NRM. Naarugayo Ruhaama. Ori chairman wa NRM kwonka tori chairman LC3. Ndi LC3 ndi na chairman wa NRM. Ah. Okay. Byona. Eh. Nyowe ninkugambira Town council nimuba mutaine chairman LC3 nooba ori nooba ori meeya kandi orikubi. Eh, ndi meeya. Kwonka ndi chairman wa NRM. Kwonka egi town council neeruga ahari Ruhaama, Kafunjo Mirama neesharuka ahari Ruhaama. Mukabanza Ruhaama. Nibwo twizire. Eh. Haza Ruhaama nkaba ndi chairman wa NRM. Okay. N'ondiijo omugurusi namweta Mukasa akarwara nangwa ari ari Mbarara. Ku naabire nzaho naakora taamu nk'emwe akora endiijo nkikora ibiri akora ezindi bityo. Ku naarugireho naagira ngu aa ka tutaahe ahakuba hakaba hari hare. Twashaba maama first lady twamugira ngu atuyambe ni hare batuyambe batwikirize tutunge naitwe etawuni kanso yaitu. Hati Ni biiha ebintu ebi mwabaire nibibateganisa okuza Ruhaama? Orugyendo. Ebyo orugyendo mukuza kukora ki? Tukuza omu nkiiko nari obundi haabaho nk'oburuuru nari haabaho enkiiko. Mbwenu Emipiira hati ki nk'ebyo. Eh. Eh. Hati ahi baherize kubaheera tawuni kanso yaanyu Kafunjo Mirama, mugobiremu ki? Obuheereza nibuha Tugobire obwanguhi? ebintu bingi ahabw'okuba tukutandika na Ruhaama, ku twarugire Ruhaama twakora egomborora na niinye naabaire mbyebembeire. Egomborora egyo eiziina ryaba Ruhaama Ruhaama East. Nambwenu eriho eriza Kishama okwo. Hati egyo ku yarugireho yayehagura bagyenda twasigaza etawuni kanso. Kandi ebyo byona nimba nyine abandi kwonka mbyebembeire. Yes. So nambwenu nibakira kunyeta akaziina ka muzeeyi wa kaazi. Eryo ni nk'eicepe ryangye mbwenu. Nari enyota. Okay. Muzeeyi wa kaazi. Kwonka hati ngarukye nagira ngu nyongyerweho akandi, enyota endiijo mbe hero. Omwebembezi w'eihanga aine nk'oku yaakureebiremu akakuha omudaari, iwe okweyeta hero kitandikire ota? N'emirimo ei nkozire, nkozire emirimo mingi niiwe ow'okureeberaho. Abaana omu kushoma abeefuuzi kubakwatiraho, abaana abakuburaburana munonga abaishiki mostly abaishiki. Okuruga Ruhaama okahika Kafunjo okagaruka okatunga egombora Ruhaama East okaruga omu gombora Ruhaama East okatunga etawuni kanso okakora enguuto okashaba bakakora enguuto za koransi. Twine oruguuto aha Mpaama, twine oruguuto Sophia, twine orundi ruguuto niruza okwo omu Kigando niruza kukorwa koransi. Hati oru oruguuto orurikukurabaho niruza hika nindeeba n'orwa koransi rwaruga aha rwamirama. Nirugarukira. Then nirutoora hi okwo omu kyaro? Nirumarayo nirumarayo esente egyo eya Mpaama. Just oruguuto rw'omu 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 busenta rutaire koransi? Kunuya ka ti ti tawuni kanso. Ii! Kashi tawuni kanso tugyende omu itaka? Amashanyarazi tokugareeba, amaizi tokugareeba? Twine national water, twine amashanyarazi, twine za TV. Mazima? Noyesibira aha kyoma kyawe noreeba ebyafa omu nsi yoona? Okay. So aho aho niho ngizire ngu aha omu kuhumura kwangye ka mbe hero. Oba barikweta oba tibarikweta Oba barinyeta oba tibarinyeta iwe kwonka oreebire nyine ngu ebi oshemereire nakozire. kuba ori hero, no deservinga omudaara oba bagukuha oba tibagukuha Ebyo kwonka tibyangye. iwe ori hero. Oh, so mbwenu hati Ahakuba nyine iwe ebi nakozire hati kandi ori nibireebwa. muzeeyi wa kazi hero. Yes. Okay. So hati ku wa ku orikuza noyirira noza aha bwa chairperson na n'obwa meeya hati ahu obutungire. Okubanza ninga hati enshuro y'okubanza ninga egi? Kwiha kwiha omu kubanza ahu otandikira kinaana na mukaaga? N'eshatu. 83. Kina eh. Oku otwire. Omu service ya y'eby'obutegyeki nkazamu 86. 86. Kuruga 86 n'egi shaaha. Egyo n'emyaka miraingwa munonga. Aha rubaju otwire nookora ki ebintu ebyo nibikureetera esente omu nshaho? Ninshuubura. Oba oshuubura ki? Nkakoraho omurimo gw'okushuubura produce kandi naagaruka naakora nka inspector wa baasi, ezi baasi eziizire za Jaguar nkabaho inspector. Aha, tugambire ture. Nkaba inspector wa wa Buri buses izooba wa ori aha company ya ruguuto buri Jaguar. izooba buri izooba buri izooba ninga bakaba Ti bakushanga buri izooba, specifically? nkaba Eh. nduga aha ndeeba oku biri ngaruka ngyenda Otandikira hi? kontu nka haine obu naabaire nkorera aha obundi nza Kabale obundi ndugayo obundi nza Kampala ndugayo kwonka mostly nkaba nkorera aha. Eh, egyo eka neshashura eta? Bakaba nibanshashura kwonka ku naaherize naareeba school fees z'abaana, esente ezi barikukuha nookora omu baasi, n'amazima noogira emikago, n'okurya noorya noonyirira kwonka tokaashomesa abaana baingi. Kandi nyowe nkaba niinyenda ngu omu baana bangye hatarigiramu omwana owaagira diporoma ngire degrees. Mazima. Nkaba ntakwenda ngire omwana otashomire omu magara gangye. Nkanyenda ngire omwana oshomire kandi Ruhanga akakinkorera. Mazima. Abaana abo turahakye kubamanya n'okubahurira ei bari Ei kwonka. bari nangwa bari okwe n'aba Ruhanga kwonka. Kasha abatari ba Ruhanga nibahima twena turi Bari aba okwe Ruhanga. bari okwe emirimo tekabaire mirungi kwonka Mukama akibakwatiire okwe nibakora. Kwonka kasita bashomire. Bashomire. Okay. So mbwenu hati omuri egyo emirimo yoona ei okozire, Buri muntu ogira eki akora agira eki yaabiikaho nainga shi Ebi twakweta investments. Mbwenu iwe obaasize kwekorera ki kuruga aha mirimo yaawe, kuruga aha mishaara yaawe ngye ei waabaire nookora, ahu ogyereire omu politics omu gavumenti, amagoba agu oihiremu, hati ebyo nibyo biiha Amagoba. okwihaho obusingye obu waaba waagambire. Eky'okubanza nkaguha obusingye. Hati obusingye nooreeba Ekyo kya tikubukwataho. kabiri nibwo bukuru. Obusingye waaba otabwine n'enju tokugyombeka n'omwana tokamushomesa. Eihanga eri ryabura obusingye tihaine ekyakukorwa mbwenu nibwo bukuru. Nibwo nabandize ni namba wani yangye nyowe Okay. nk'omuntu. Hati Two, obusingye n'obwaitu twena aba kyaro. yee, Kwonka iwe nk'omuntu. Nyowe nk'omuntu obusingye ku naherize kubutunga natunga natunga okushomesa, education. Yes. Eh, ekyo Eryo n'igoba erindi. Eryo n'igoba erya kangahi? Erya Erya kabiri. kabiri. Eh, hati eryo ku ryahwireho hati kandi na igoba erindi Ruhanga yangira ngu nyebembere abantu. Ku wayebembera wagobamu ki? Nagoba emikago. Emikago yakuhwera eta? Yampwera yampa orukundo hati nka hati orikureeba orutookye rwangye tinyine orutookye tokurureeba. Eitungo abantu tibarigamba. Aa tibagamba eitungo. Eitungo eky'okumanyisa Tirigambwa. oriine kwonka oyangire kurigamba ahabw'okugira ngu tirigambwa. Eitungo Ruhanga eryakuba akuhaire abantu boona nibarireeba. Kasha hati itwe twarugambarara. Hati imwe Hati itwe mwarugambarara, turarureeba hati tutata. mumanye ngu aki naatungire. Eky'okubanza eitungo eri naatungire nkatunga obusingye. Muzeeyi Wakazi, obusingye tiburi bwawe ahabw'okuba ahabw'okuba tinyenzire ngu okyegaitireho ngu ni benefits zaawe ninga shi ebi waakozire. Ahabw'okuba hati obusingye buri nk'oku orikureeba omushana ku gurikujwa, gujwera twena, enjura ekigwa egwera twena. So na n'obusingye nikwo buri buri general. So eki naaba nyenzire kyakiri eki. N'amazima buri general kwonka nk'omuntu nkaanye nimbanza okuta omu maisho obusingye ahabw'okuba nkaba ntagwejegyera, nkaba nteerwa, nkaba ndaara kubi kandi nkanyagwa n'ebyangye byagyenda. Mbwenu hati Bafa ki ku naiwe obwo? Gavumenti ekaba eri mbi so egi ku yaizire Yandeetera obusingye, naagiha ekurediti. Naagira ngu nyowe omu by'okubanza ebi ndaata omu maisho, bambuuza ngu okozire ki? Ndaagira ngu eki naabiriiremu n'obusingye. Obubaasize kumpa oruguuto nk'oru rwa koorasi, rukaruha abantu bangye, nkaba ntakuteerwa mucuucu. Nkatunga amaizi, nkatunga amashanyarazi, nkashomesa abaana. Ebyo byona obishabire omu bwire Naabibona. bwawe, waareeba gavumenti neebireeta. Kandi nkagaruka nkatunga n'abantu kunkunda, bakampa obwebembezi, nkesimba n'abantu bashomire nkabasinga. Hey! Nyowe nka naningira ngu okaraba hanu opposite. Ah, nibanyijaho bingi bingi, Okesimba bataho n'esente n'abanyabitabo. nyingi b'ebitabo ebi ntakakugambira. Kwonka Ahabw'okuba ndi omu obasinga. tawuni kanso ninkora n'abantu 20 baririmu na tawuni kiraaka kandi boona baine za degrees. Kwonka iwe ori owa Kandi P4 ninkora P4 kwonka kandi mbahabura mboreka eky'okukora. obaasa kuba managinga. Niinye nyine ofiisi nungi eri ei waareeba tihaine abagiine omuri Ntungamo. Omu tawuni kanso ezi nsya ezitandikire eriya niyo y'okubanza. Ninga oine omukono gw'omukuru omuri iwe? Omukono manya tihaine atagwine ahabw'okuba oriya n'omuzaire tihaine abaayanga. Kwonka emikorere y'abantu, nyowe ninkora nk'orikukorera ekintu kyangye. Ndiyo ninkorera ekintu kyangye nyowe, ninsha nk'orikukorera eka yangye. Mbwenu wangira oti obugaiga oine buha? Ninkugira nti obugaiga obu nyine n'obusingye. Oti obundi bugaiga burahi? Nkworeka koorasi nk'egyo nti n'obugaiga. Oti obundi burahi? Nkworeka ofiisi nk'egyo. Oti obundi burahi? Nkworeka abantu abantaireho nti n'obugaiga. Hoona shi ka waguma nootworekyerera ebya gavumenti, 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 tiwaakuguubwa waatwara entebe ya mukuru w'eihanga? Apa, shi ekyo ka kikuru. Kandi ogwo niwe niwe yampeera obusingye, kandi ngarukye ngambe ogwo niimusiimira n'amaju. Mazima. Ahobwe niimushabira ngu abe akiriho, agyende omu maisho. Tiyaakura shi? Yaaza kukura, ngu oyanga omukuru agyenda abwira. Mazima. Yaaza kukura, nawe naija kutumanyisa ou arikwenda kutaho. Mbwenu shi nyowe ka nkuzire ati ka niinyebembera kandi nkakiza n'abato. Kwonka tokahikire aha myaka ei maani akikukira omu myaka. Emyaka manya tikikuru. Aa. We Ruhanga owakuhangire akakutamu obwengye obwe niwe arikuba namanya muheru gwawe. Mazima. So nindeeba nyowe akyabaasa. Okay. So amagoba nigo ago. Amagoba nigo ago ahabw'okuba amagoba agu naagobiremu ni nk'ati naahirwa naraamwija omu ka yangye. Nago n'amagoba. N'amazima. Ni bangahi shi abakubaasa kugamba na Radio West? N'aga n'amagoba. Mazima. Hati hariho abantu abarikukureeba aha puroguraamu. Iwe orabire omu gavumenti nk'ishatu, noobaasa kuzikompeyaringa Oine ebi obaasize kwekorera, mbwenu hati abaana bakiriho bari bato omu, mbwenu tinkumanyisa abeereere, nimanyisa abantu abari aha mirimo maybe n'eminyeeto, abantu aba nibenda kukora babiikire nyentsya, iwe oine aha enju yaawe, oine entookye, oine eitungo eri waagira ngu torikwenda kugamba, oriho nooyombeka enju endiijo. You know ori omu oine emotoka yaawe aho noovurumura so omuntu ondiijo akaakora ata kugira ngu omu myaka nawe nka 20 ashatu omu maisho obwire obu araabe atakiine maani g'okwiruka oku na kuriya ebintu bibaase kumubaisaho. Mbwenu eki bakweta okubiikira nyentsya. Eky'okubanza obutumwa obu nkuha omuntu n'okumanya ngu n'okubanza kutiina Mukama Ruhanga wenka ow'omu iguru. Okyeza okakunda gavumenti erikuba eriho. Okyeza. Nitubaasa kukunda Mukama na gavumenti titurikugirwanisa kwonka tukore mu muringo ki? Nibyo ndiyo ninkugambira. Kasha ebyo waaba otakubimanya hati waaba otamanyire Ruhanga ngu otiine gavumenti ekiragiro kyayo hati wahisya muheru ahabw'okuba gavumenti negira ngu mutagyenda ekiro, murekye kunywa amaarwa mukarenzya, murekye kushambana, murekye kwiba. Gavumenti n'ebyo nayo ebimanya shi? Nebimanya, nituba nitubyegyesa nebimanya n'ebiragiro, murekye kwiba abantu, reka kuzaarira eryo. Kora ebiraije kukugasira. So oshemereire kumanya nyowe ekintu kikuru eki nihiremu Ekinkubaasa kuhweraho abantu n'okumanya ngu waaba oriho noobaasa kubaho kwonka oije noija kutaaha oija kufa, noobaasa kufa. Noobaasa kukura ofe nainga noobaasa kuba nabwo oriho ogire ki? Ofe. Mbwenu ku waakuba oriho niki ekyakugasira? Eky'okubanza waaheza kutunga omukyara waawe n'okushaba Ruhanga akabaha omwana. Yaaheza kubaha omwana, ogwo omwana ou mwazaara n'okumushomesa. Ahabw'okuba eka eshomire erimu akataara, egyo ka tegaruka nyima. Aa, yo teza nyima. Mbwenu ninteera omuranga kugira ngu abantu bashomese abaana baabo. Ahabw'okuba nyowe obu naabaire ninshomesa abaana, bakaba nibagira ngu kwonka shi ogu ka yaabimaraho. Kwonka nyowe nkaba mbareeba mbashekyerera. Tihariho ekintu kinuzire nk'omwana. Omwana nabasa kukugurira emotoka, nabasa kukwombekyera enju, nabasa kukuta omu nyonyi akutware aheeru akurambuze. Omwana ni zahabu. Mbwenu waaba oriho omwana waawe abakukwata abaana b'abaijaga n'ekintu kibi munonga. Mushomese, waaremwa kumushomesa kugira diguri, omushomese amanye kukanika egaari, kukanika piki, amanye kuteera amatafaari, amanye kubaija, amanye kandi kyaba nikibaasika ashongoke agumizemu abe inginiya, abe dokita, agumizemu abe looya, agumizemu abe ekindi kintu. Aije acungure eihanga kandi acungure n'ekyaro n'eka yaawe. Okay. Kwonka hati haine abari aha mirimo, iwe niiwe ku ori omu magyendo, niiwe okaba nooshuubura, niiwe oine esente ezi waabaire oryaho, oine n'ezi waabaire obiika. Omuntu akaabiikaho zingahi? Omuntu aryaho zingahi? Mbwenu akaabiikira ata nyentsya? Ahabw'okuba ebi ebindi n'amazima twabihurira, nitubaasa kubikuratira, kwonka egyo specific part of saving tukaabiika tuta? Oshemereire kuba waakora nk'akasente, eky'okubanza oshemereire kuba Iwe noomanya okoobiika ngu ota? oshemereire kuba noomanya Okoozibiikamu? nyowe nkangura ebibanja, nyombeka n'amaju. Kwonka tageti yangye eri education. Hati ago amaju Ahabw'okuba garahi? nyowe nkatungaho eky'okureeberaho kingi ky'abantu ababaire bashomire, itwe tukagiraho abantu abaaturabireho baazisiire okwo. Hati abaagiireyo owaabaire aba aine omwana oshomire nibo ba minisita. Kandi abaarabireho baine ente rukumi bakabura okuzitungira baine ziro. Mbwenu obugaiga obukuhererukayo na niiwe oriyo nombuuza, n'okuzaara omwana waawe okamushomesa. Ekyo n'ekibanja. n'ebizimbe niki kandi nibagira ngu nabaasa kufa ok yaafa agyende ahabw'okuba niiwe ekibanja nobaasa kukisiga. Niiwe wenka nobaasa kuba ori aha kibanja okigire ki? Okisigye. Mbwenu turekye kugirira abaana baitu eitima. Omwana omukwate nk'egiraasi yaaba mwishiki ninga omwojo. Kandi okusevinga oku orikugamba oshemereire kuba nogira enju permanent ahabw'okuba yo tekufa, ekibira kya karituusi oshemereire kuba nogira entaasa Iwe enju y'orutookye. okagigira aha myaka ki? Enju yaawe okagyombeka mu mwaka ki obu waatandikire kugira oti hati nyowe nyine nyine ah'okuta omutwe? Nyowe nkata nyowe nkagira esente nkiri omwana ahabw'okuba nkataasya nyine emyaka abiri nyine emotoka. Aha myaka abiri okaba oine Emyaka makumi abiri nkaba nyine emotoka tingyendesa bigyere. Ntaaha omu motoka. Amagara gaawe goona? Nyowe ntaaha omu motoka. Nangwa ni family yaitu twena tutaaha omu mamotoka. Mazima? Aa, tutaaha omu mamotoka. Eki egaari kye Na n'abaana n'omwana yaruga omu university nagura emotoka. Esente nimuziiha hi? N'eshagama. Muzeeyi eshagama egyo tugishangye hi naitwe tukagijwara? Na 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 n'okwegyesa abantu eki bashemereire kukora. Harimu efamilies tizirikushushana. Hariho family erikukunda ebibanja. Hariho family erikukunda kushoma, hariho family erikukunda okugira ebintu ekagira amaduuka, mbwenu nikirugiirira omu nkora yaawe n'abaana baawe. Abaana oshemereire kuba burifinga bakashoma kandi Kwonka iwe okabagambira. family eyaawe Neeshoma nekunda okushoma, na n'oko nekunda motoka, na n'okwombeka nekunda ebizimbe. okwombeka, Ebizimbe. nekunda ebibanja, ebirungi by'ensi byona ebiine. Kandi etuura omu tawuni. Kwonka bagyire n'omu kyaro ngu baze omu tawuni. Ati imwe mwine kakodyo ki? Naitwe ebyo ebirungi by'ensi twena ka nitubyenda. Imwe mwine kakodyo ki Otakwatira kubitunga? omwana omu kyaro ni kirungi, kwonka emigisha mingi eri omu tawuni, erimu emikago mingi. Yaaza omu kyaro asiraanira, ya oshanga naanywa amaarwa naagira ki. Kwonka ab'ekyaro tinkugira ngu nimbagaya, kwonka baazaara abaana nabo babashongore. Yaaremwa aze nka Kafunjo, yaaremwa aze omu trading centre nka Mpaama. Kwonka orekye kumukwatira aha kuhinga na n'okuriisa kwonka. Kashi yaatahingire akariisa. Kashi waaba ori omu tawuni tiorikuhinga. Nyentsya nyentsya muraarye ki? Orikutaaha omu tawuni we ahinga ahakuba naariyo ahinga ebishaayi bye nka bishatu by'ebihimba. Aija abigira ki? Abishaaruura. Kwonka hati naabaasa kuza omu kyaro nk'aho hataremwe n'okuhinga ebyo bishaayi ofundikire obwonko bwe. Reka yagura aha bwonko nawe aze omu tawuni agyende omu Okay, maisho. omwana ku akuza omu tawuni obwongo bwiguka. Nayaguraho aha bwonko. Ayo ayaguraho. Nareeba abandi oku bakukora. Ogwo ayombeka enju ya karina agireeba, ogwo agyenda omu motoka agireeba, akiza kuri areeba oriya aine faamu, aza kuri areeba oine obutunda, areeba oine enjoki, areeba abaine embuzi omu faamu, areeba ki. Kwonka yaguma hamwe nashusha nk'omuntu ori omu kantu kafundikiire. Mbwenu oshemereire kureka omwana nawe akatamburamu. Akabanza akashoma akeetegyereza na yaaba atashomire za diguri, yaashoma diguri aho ni kirungi munonga. Aho eka yaawe noosiga eri eka etebenkeine. Eka y'abashomi n'obu haabamu orufu, n'obu haabamu obugyenyi, nooshanga eri very smart, neeba etebenkeine Buzima. Neeba etajabiriire. Ninkirizana naiwe buzima. Tugambire aha mukyara ogwo ou waatungire aha myaka abiri mukashangana hi ogwo Reeba omukyara owaabo nibamuta n'aharuguru aha, n'aharuguru yangye. Tihari hare, ni nka mita nka bitaano. Mazima. Tukuri, tuzaariirwe omu, twakurira omu, twashangana omu. Niwe yaabaire ari girlfriend waawe w'okubanza, oku oratungireho girlfriend aheeru? Nkabonaho ondiijo na, na, naamureka kwonka tindakoragaine nawe omuri ebyo, kare hakaba hatariho eby'obushambani, bikaba bitabamu. Mazima. Kwonka haine ou naabaire niinyenda kusigura ku naaherize naamureka. Akarya ata shi hakabaho ki? Akaija ntaayayiire, bwanyima naamuha kare tukaba tugira otuntu tw'otusi tw'enkyeka tugiramu otushekye, egiraasi zikaba zitariho. Hati naatamu akashekye naamuha yaakacurika. Yaacurika Yaacurika orushekye? akashekye naamugira nti iriho kugyenda. Ekyo kyonka kyakwangisa omukazi? Hati shi mbwenu orushekye tokubaasa kurutamu omuringo oku waayenda? Kandi naabaire niinyenda onyweho onyweho. Akarucuruka kugira ngu okaba waaheza kunywaho yaarucuruka ngu akarucuruka akigyendereire yanga kunywa aha minwa yaawe yaasharaho yarutayo. Kandi twena turi bato. Kwonka kuruga obwe So hati naija ogwe wamureeba wareeta ogu ogu yakunkiza orujungu ogu naija tinamuza. natwara ogu. Hati ogu we wamubona ota? Namubona omu ishomero. Iwe okaba warugiremu? Nka ndimu nanye kwonka twakwataganira aho. Aha myaka nkengahi? Mito, myaka abiri. Aha myaka abiri okaba. Ka biri ebyamagyeno n'eby'obutsigazi bwa kare. Noohurira omutima kugira ngu ezi egi eshaaha nimbaasa kutunga omukazi mbeho? Mbe nyine eka mbaase? Akare bakababaho kuba tukaba tuba twine n'abazaire. Hati tikikubaasika na waashwera nibakukoma. Kwonka kare abazaire bakaba bakugayidinga. Waaheza kutaasya bakaba bakugayidinga ahabw'okuba n'okubimanya omuntu akaba atarikubimanya. So omwishiki omugambira ota? Nikwo naamugambiire naamugira nti niinyenda tutuure hamwe twombekye amaka tuzaare abaana. Yaikiriza kandi twakikora n'okugaitwa tukagaitwa. Mukahika nimugaitwa oba mukabanza? Tukamaraho obwire tukabanza Mwabanza twazaara. mwatuura hamwe? Twatuura hamwe. Kwonka kikakwanguhira kita kumugambira ou akarahuka atakwikiriza nainga shi kwanga? Bikatwaraho obwire ahabw'okuba omwishiki okwo noomurima emyaka eshatu. Omwishiki kare omwishiki tukaba tumuriima emyaka eshatu, nawe akuriima emyaka eshatu. Obwo omu myaka eshatu mubayo mukora ki? Obayo oreeba emicwe ye, naatwaza ata, naakunda abazaire baawe, omwishiki ogu naabaasa kwija kurugamu omukazi atebenkaine, nawe aguma nawe naakureeba naiwe noomureeba. Omutaho na ba intelligence, Mazima. banywani baawe. Baguma nibamureeba, Baguma ou nibamureeba. yaagaaniira nabo Naimuka bakugambira. kare naamara kukondoora, naamanya kwakira abantu, aine orurimi ruraingwa. Orurimi ruraingwa orwo niruba nirushusha ki? Okugambira ahaiguru, kuba omuhashoni. So ku otakwenda omukazi arikugambira ahaiguru? Aa. Eh, hati Omukazi shi ka. aba ayoroba. Shi omukazi ku agambira ahaiguru ntabaho ki? Kashi tiyaba kasyosi tiyaba ondiijo ku wamureeta tiya amaka nagombeka ku wa ku wagira oti teeka aha ebaafu we tiyagira ati niiwe ta hariya ekindi. Embwa eshutukwe noti koine emikono n'amaguru Akareebya nawe bikaba bitabaho kagiine hati ebiriho hati kare bikaba bitabaho. hati iwe wagita hariya ebaafu nawe yareeta ekikopo iwe ntabaho Akare ki? akare Ku waabaire oshwera omukazi, ku oshwera omukazi atebenkaine, nawe omushaija atebenkaine, kandi mwena mushugaine. Mutaasyana, muri bato, kandi mwombeka, kandi muzaara. Nyowe nindeeba ahi naakwatagaine n'ogu, emyaka ei naamara nawe, Mwamara emyaka engahi emyaka omushwere? twamara emyaka makumyana na makumyana n'eshatu. Okashwera omu mwaka gwa 78? Na mwenda aho. Na 79. Eeh! Kuruga 79 n'egi shaaha ori nawe. Ekintu ekyo kikwanguhiire kita kumarana n'omuntu emyaka erikwingana nka ana n'eshatu, takakutamaga, tokamurihaga, takakuruhaga, iwe ekyo okikozire ota? Ku okutandika obushwere okiri muto n'ou waataasya nawe akiri muto, nimuguma mwine amaizi g'obuto mwena. Mbwenu nimuguma mutebenkaine, nimuguma na rukundo yaanyu. Kwonka ku orikuba waayenda ngu okure, hati oshanga ya mize ei yaabaire aine ya kare, hati n'obusungu bw'okureba ngu akakyererwa kushwerwa naiwe okakyera kushwerwa, amaka gatandika kurwana. Naija n'obusungu. Naija n'obusungu ahabw'okuba bikamukiza amaani tiyatunga n'omushaija kare. So ahu N'akaana ariku. k'okubaasa kuzaara okyerereirwe nikaija kataine maani. Eh. Abaana ba. Eshagama yaawe, amahuri gaawe g'okubanza nigo agafiire busha, gaagyenzire. So omwa omu omu abantu bashemereire kutunga amaka bakiri bato. Bakiri bato ahabw'okuba. Obwe nibwo bakuzaara abaana baine amaani. Ah! Kandi Okay. baba babayamba mwaza aha kuhika aha kukura babayamba. Mbwenu Mukama abahaire abaana bangahi? Twine abaana mukaaga. Ii, bonka? Ii, naanima ngu mukazaara abaana baingi Aa, ahabw'okuba kashi kandi mukashwerana ndikwenda muri kubashomesa. bato. Kandi nzaara ebingi ebi ntakwenda kushomesa. Abaana abo bari ahari level zirikushushaki Tihaine z'obwegyese? ataine diguri. Harimu omwe wenka ow'omwishiki niwe yandugireho. Kwonka nawe tari kubi. Akashwerwa ataka atakaherize. Kwonka tari kubi. Haagira owaamutiishura yaamwiha Kwonka omu bari hamwe. ishomero. N'abaana baabo nibashoma tibaine shonga. Kwonka abandi boona Baine tinyine ataine diguri. diguri, tinyine mukamwana wangye ataine diguri. Ebitabo ebiri omu nju omu? Ni bingi. Mazima. So turiyo nitwija kugira nitwenda kufunzamu, nitwenda kureeba amagara gaawe obu oba oshemereirwe, omu obu waaba okiri omu ishomero nimpamya mukaba mwakishomireho eki baabaire nibeeta leisure time, ogitwaza ota? Nyowe na munonga amagara gangye nkankunda akapiira. So Nkankunda omupiira. Na hati okigukunda? Ninkigukunda shana na hati abu ngiziremu obuhendeki ahabw'okuba naamara omwaka mpendekire. Okuhendeka kwija kuta oku? Oku ori omu kishaayi nooteera Nkaba ndi omu akapiira? ofiisi ya tawuni kanso naakwata akapiki kaitu aku baatuhaire hati omuntu yantumiza akagaari yantomera nayetuura ahansi naahendekwa okuju amagufa gaacwanyagurika. Nooreeba ndengyeza ekiriigana. So zoona kuziteera ahansi kandi okateeraho okuju kumwe omu kooransi n'ekintu kigumire. Naamara omwaka ntakwimuka. Hati nibwo wandeeba. Okay, okay. So kwonka hatari ekyo ku okunda akapiira? Ahandi nkankunda ako, ninkunda n'ebintu bya church, by'ekanisa. Mbwenu hati emipiira yo toine ey'okuhagira eya tiimu z'ezi ezahangire? Manchester. Nimpagira Manchester. Hey! Niyo tiimu yangye. Ebiro ebi ka noshusha ngu babaire ab'okugiteera ab'okugiteera. Oba baagiteera oba tibaagiteera. Okibayo ogihagira? Mbayo ngihagira. Niki ekirikugikukundisa munonga? N'ey'abazeeyi. Ah, tiimu y'abazeeyi. Okay. So, kuri noogira ngu okagumizamu waashoma. Kuba naagumiizemu nkashoma. Ni nka kintu ki eki orikubaire ori nk'egyo eshaaha? Nka nimba looya. Nka ninza kuba looya. Okay. Obwa looya nibwo waabaire nookunda. Alright. Nk'egyo eshaaha waaba muto, ni kintu ki eki orikwefuuza eki otakozire eki waakubaasa kutandikiraho? Naagaruka omu buto nka nabwo tibikubaasika. Kwonka mbwenu ka tugire ngu kyabaasika ahakuba ahari Mukama byona nibibaasika. N'okushoma. Nkaagaruka omu kushoma. Nikyo kyonka eki orikwefuuza? Nikyo ndikwenda kyonka. Nikyo nkwefuuza. Kwonka nakyo nkatunga chance banywera omufunguro. Abaana? Okay. So tokikyefuuza kihango munonga? Tinkukyefuuza munonga ahakuba nshomire. Okaryaho life? Okagirya ota? Life waaba ori, eky'okubanza waaba ori omutsigazi, nkaba nyine, nkaba nyine esente, nyine emotoka yangye nungi. Kwonka banza otugambire aha motoka. Motoka yaawe y'okubanza okagigura oine emyaka 20. Ekaba eri kika ki? Okagigura nkahi? Sente zikaba nizingana ki ezi waaguzire egyo motoka? Ekaba eri ey'obushuubuzi. Ekaba eri ey'obushuubuzi. Tukaba nitushuubura, tinakugira ngu obwo obwire tukaba nitushuubura omwani, tushuubura za magendu. Tukaba tupakiraho emyani. So ekaba eri nka roore? Ekaba eri sitawutu. Stout. Waayesevingira akasente waaruga Nkaba nyine waagura ente motoka. nkaguza ente, tata akantsigira ente nyingi. Itwe kunu bakaba bari abatungi otakareeba ezi ntookye bakaba bari abatungi. Kwonka ensi egi ensi neefunda. So naateeramu ente naaziguza, naayongyeraho eby'okushuubura naagura Okaba egi waayegire motoka. okwevugira? Nkaba nyine duriiva. Nkaija kuvuga bwanyima. Kwonka nyowe ntaaha n'amamotoka. Hati ovugire amamotoka angahi omu magara Mingi, gaawe? ni mingi tinkagabara. Mazima. Buri season oba oine emotoka, buri Tinkabara, season. tinkabara. N'egi shaaha okiine Na emotoka? n'enungi n'embi na ki na biiha bityo mbwenu ey'enziga etaine nziga ki nk'ebyo. Za Land Cruiser kibiiha. Byona ovugire? Waagira ngu okwombeka n'ebizimbe omu matawuni. Kwonka okushoma. Borekireho kakye. Okwombeka mu tawuni ziiha? Nkombeka Kafunjo, nkombeka n'ahandi ahu ntakwenda kugamba. Okay. So Abanyankore bagira efumu zi bagamba, iwe ni nka fumu ki ekushemeza munonga, ekugarwiremu amaani? Etaaha neekuhiga ekigambo ky'obwengye eki ogira. Ekyo ekiga efumu efumu zo nimanya nyingi kwonka efumu y'okukora niyo ndikukunda munonga. Neegira ngu enki? Ngu otakozire takurya waaba otakozire. Nyowe nkaba nkora esente mbwenu twagira ngu tuze tugire mbwenu tuze nk'ahantu muza nk'aha hoteeri nainga n'obu wakuza aha biiki mushemereire kwotsya enkoko yaanyu mukanywaho nabwe ni za soda na za chai mukareebesa amaisho mukagira ki mukagyenda kwonka mukamanya eky'okukora. Omu magara gaawe ni nka kintu ki kimwe eki orikukunda kukira ebindi byona omu byawe? Mbwenu eki nkukunda nyowe, ninkunda obwegyese. Omu magara gangye ninkunda education omuntu naginyitiraho okukira ebindi. Alright. Ku oriba warugire omu magara g'ensi egi, ni nka eiziina ki rirungi eri okwenzire ngu abantu bagume bakwijukireho? Eiziina rirungi niriruga omu mirimo ei orikuba okozire. Hati naakugira ngu ndi nka muzeeyi wa kazi, hati nibaguma nibanyijukira aha ebirungi ebi naabakoreire. Hati ebirungi obakoreire biiha? Hariho nk'okubaha amashanyarazi nk'ago orikushaba gavumenti ekaha abataka baawe, enguuto nk'ezo, amaizi na n'okuhwera abatakwebaasa bakashoma bakatunga bursaries. Ozitungiire abantu? Ah! Ozi obatungira nkahi omu mashomero ki? Hare just Na hare omu? na haihi. Oza mu bantu ki abu abu Nza omuri wagambaho? banywani bangye ba ba omu bitongore, ebi ebitongore bya gavumenti waaba nomanya waaba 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 nkaitwe abantu b'abazeehi nozamu harimu za NGOs zikuyamba abantu mbwenu ozamu ogira oti hariho nko owaitu ni habi ninga ekyaro eki ni kibi hariho omwishiki akozire PLE mbwenu na ninshaba ngu mumutware hati otunga chance eki ekitongore kimugira ki kimutware. Ekyo Hati ohweraho okikozire abantu. kumara obwire buraingwa omu mwanya ogu? Nkozire natungire abantu bakurenga omuri igana. Boona abu orikukwataho? Ah! Na hati nyine abu nyine, na hati bari omu mashomero abu nkushomesa. Nkishanga tihaine sente, ngyenda nindeeba abantu b'abanaku, mbwenu nza omu ka egyo nyihamu omwana, nza n'ahandi nyihamu omwana. Aba abantu specifically baine kuba nibaruga omuri Ntungamo egi ninga n'omu byanga eby'aheeru naitwe Kugira ngu hati naakuzire. Nitubaasa kukuhikiirira. Kugira ngu naakuzire kwonka omwe omu hati ndi omwe ahakuba naayekuriire ndi omwe hati. Ku orikuheeza kuhitsya emyaka y'obukuru, noohuumura. Nookura waahitsya obwire noogira ki? Ohuumura. Mbwenu hati ndi aha, ninkorera aha, mpuumuriire aha. Okay, waaba ori ow'okukonekitinga, nookonekitinga abanyantungamo. N'aha. Hariya ofiisi ei waareeba niho aho, niho ndi. Obwire bwahika kandi naareeba ngu amaani gaahwa. Oza omu kanisa? Ninza omu church ondiijo naahatwara kandi naaba nkiine amaani ningumizamu. Naahitsyayo. Hati omu kanisa omu noogira ahu otakwetaaga kuzamu okiine amaani? Na hati ndimu ndi omu church kwonka nimanyisa okugyenda nooha abantu obujurizi nk'oku oriyo noombuuza ebi. Nooza omu church oha abantu obujurizi wagira oti mukore muti na muti, mwikirize, imwe abaana mugyende aha biragiro by'abazaire baanyu. Reka tuhendere. Ebigambo byawe by'aha muheru by'okwenda kuheereza abantu abagumire aha Nyowe ninsiima imwe ababaasa kuntaayira kandi nsiima okwija kwanyu aha omu maka gangye Mpaama. Mpaama neeshangwa omuri Kafunjo, Mirama Town Council. Turi haihi na booda ya Rwanda na Tanzania. Byona nikwo Mugobire turi. muta okweshanga aha booda? Nituguba turi okay ahabw'okuba ebyokurya byaitu nibabigura. Hati ku So hati biigwireho nimwohereza twabona akatare. Kandi itwe twine chance y'okugira ngu bize Kabale obundi babyohereza biza za Kampala kwonka munonga ahari Rwanda aha nibatwara emere munonga. Hati ahu biigurire nibaija bagura n'ebitookye omwo babitwara. Okay. Okay, twaba turi aha buhabuzi obu orikuhabura Obuhabuzi obu nkuhabura abantu abarikukureeba. eky'okubanza n'okukunda Ruhanga. Nikyo nikyo ky'okubanza. Ekyakabiri n'okukunda eihanga ryawe. Ekyakashatu n'okukunda abantu. Eka yaawe okakunda eka yaawe, okakunda na banywani baawe na n'abantu. Obuhabuzi n'okugira ngu iwe waagira waaba oriho obe noomanya ngu oriho kandi toriho. Mbwenu eka yaawe obe noomanya ngu ku waakutwarwa waagitsigira ki? Nimpabura ngu eka waaba ogiine, oteho oburyo oberekye ngu waashomesa. Waaba oine abaana baingi, nka bashatu bana, otaburamu nangwa omwana omwe nainga babiri abu waashomesa. Eka eshemereire kuba neeba einemu omwana omwe nainga babiri bakashoma. Nibatambira eka egyo, batambira eihanga, batambira n'ekyaro. Ok. Webare munonga. Aho niho twahenderera, iwe ori aha puroguraamu Reeba Hindukira Eriizooba. Twaba turi omu kyanga ekya Mpaama omuri Kafunjo Mirama Town Council kandi omuri Ruhaama disiturikiti n'eya Ntungamo. Twaba turi omu ka y'omwami turi ahikayo James Habineza. Kandi ogu ni chairman wa movement aha LC3, ogu ni meeya wa Kafunjo Mirama Town Council. Akozire ebintu bingi munonga otaireho n'okuyamba abanya Uganda. Ebigambo ebi yatugambira mwabyehurira kandi reka mpenderere aho.